t'écrivant un par saison. Pourquoi te priver de ce que tu mérites et rendre cela une habitude, un rite? Il y a par ailleurs une excuse. C'est notre amour fort que j'accuse. Tout a été dit entre nous, chérie. Tu sais que pour toi, mon cœur périt. Tes regards régissent mes jours, tes sourires éclairent mes nuits. Que c'est facile de parler d'amour, sous le soleil, la neige ou la pluie. Parler d'amour, c'est parler de toi. Celle devant qui je perds ma voix, celle qui nourrit ma foi, celle grâce à qui je me sens roi. Ce troisième poème, je l'appelle La vie, un proverbe. Loin des yeux, près du cœur, je ne peux m'empêcher d'avoir peur. Cette présence d'un danger immense, qu'on appelle communément la distance. Ce problème dont parlaient les autres, nous envoyer devient le nôtre, constituant un manque important, et ne nous offre pour solution que le temps. C'est là que la vie attaque l'amour, que des insultes, des coups bas sourds. Mais je suis pour notre amour un bouclier, pour montrer à la vie que nous sommes liés. Tout cela pour te dire, ma princesse, que malgré tout je t'aimerai sans cesse, et que malgré la distance qui nous sépare, je ne penserai jamais au départ. Cet avant-dernier poème s'appelle « L'espoir fait périr ». Le cœur brisé de l'homme poursuit un chemin. Une première partie où il ne voit pour sa vie aucun lendemain, suivie d'une seconde trotte où le cœur et le cerveau se battent, car positive sa situation et espère que la vie le gâte. J'en suis là pour l'instant, marche longue et lente. Je ne sais ce que la suite me réserve comme pente, mais je me retrouve perdu dans ma route vers le cerveau, car le cœur et les sentiments sont devenus des rivaux. Dans une forêt de regrets et de tourments, tu perds le chemin, même ton instinct te ment. Tout se ressemble, tu ne peux te situer, tu as peur, dans cet immense univers appelé la douleur. Excusez-moi, je me rappelle un peu les passions. Ce dernier poème a été difficile à écrire. Il est différent des autres poèmes parce qu'il ne suit pas un certain rythme où il n'y a ni strophe ni autre. Je l'ai écrit juste pour me vider. Je l'ai appelé Jour sans lumière. Le vide est si pesant, une absence, un poids écrasant. J'ai l'habitude de miroiter mes sentiments en les retranscrivant sur un papier blanc. Mais je commence à rencontrer des écueils. Et je n'arrive toujours pas à faire le deuil. J'arrive devant cette feuille immaculée, plume à la main, poids sur un cœur brûlé. J'étouffe, mon esprit est troublé. Il est comme un grand chant semblé. Aidez-moi, mon besoin est grand. Ni pitié ni consolation, je vais être franc. Tournez la page, oublier serait parfait. Encore des illusions que je me fais. Enlevez-moi ces nuages qui dans mon âme pleuvaient, pour pouvoir un jour espérer me relever. J'écris ces lignes depuis tout à l'heure, et je n'ai toujours pas dit pourquoi mon esprit pleure. Censé relater fidèlement tout ce que ressent le cœur, je me rends compte que même face à moi je suis menteur. Peut-être en fin de compte suis-je peine perdue, et que jamais mon existence ne me rendra ce qui m'est dû. Merci.